Aap, tassa aajuku takusinnaavugut ukioq manna 2026-mi. Angutit silami isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnermi finalerlutik unammisussat aammalu dommerit siulliullutik isaasut unammiffissaminnut, tassa G-44 Qeqertarsuarmeersut aappaluttunik kiatillit unammissavaat tungujortunik kiatillit B-67 Nuumminngaanneersut. Aajukulu tassa baanimut isaareermata unammisut atii taagorneqarlutillu aamma inuiattut erinarsuuterput atorneqassaaq. Taakkualu aamma tassa KNR TV-kkut takusinnaallugillu aamma maannakkut KNR Radiokkut aamma toqqaannartumik malinnaaffigineqarsinnaapput. Aajuku tassa erinarsortussat sassarput, inuiattut erinarsuuterput erniinnannguaq appissavaat, taakkualu tassa atoreeriarpassuk unammisut piariissapput. Aajukua aaqqissuisuninngaanniit katinngataat baaneqeqqani inissillugu inuiattut erinarsuuterput atulerpaat, taannalu aallarniutigalugu tusarnaaqqaalaartigu. Nunarput utoqqarsuannguarit atorneqareerpoq erinarsoqatigiinnit, taamaalillutillu aajuku tassa unammisussat G-44 Qeqertarsuarminngaanneersut aammalu B-67 Nuumminngaanneersut piareerluinnarput ukioq manna angutit silami nunatsinni pissartanngorniunneranni aalajangissallugu unamminermi kingullermi kikkut ukioq manna pissartanngussanersut unammeqqaaramik, tassa marlunngormat unamminermi siullermi naligiinnikuupput tamarmik ataaseraarlutik, taamaattumik una unammineq qularnanngilaq aamma pissanganartumik aammalu nuannersumik neriussaagut ingerlanneqarumaartoq. Soorunami sukataarnissaa tamarmik qularnanngilaq. Taamaalilluni aliikkusersorneqarnerput aamma ukioq manna pissartanngorniunnerit nalaanni naammassilluarsinnaassavarput. Uani unamminermi aajuku makitsisitsipput dommeriusussat. Taakku atii aajukua tassa finalemi dommeriusussat Jesper Arsartussat siulliuteqqaalaassavagut kisianni tassa G-44-mi aallarteqqaartussat aajuku takusinnaavugut. Peter Berthelsen målineeqqaassaaq. assersuisuni aallarteqqaassapput. Nukannguaq Lukassen, Max Filemonsen, Norsaq Olrik, Inutsiaq Olsen, Aputsiaq Andersen, Nuka-Apia Broberg, Jonathan Rosing, Tue Setsen Lund, Ulloriaq Olsen aammalu Gustav Krog, sungiusaasuuvorlu Nukannguaq Zeeb, tassa sakkortunerpaallutik aallartittussaasut takusinnaavagut ulluni siuliini aamma taamatut, tamatigut aallartittarput assersuisut aammalu midtbaneiusut siukkallu taakku annermik isersimasarput. B-67-imilu målinik Kasper Gundel Kolding, arsartuussallutik Patrick Utiri Frederiksen, Milu Jensen, Carsten Møller Andersen, Ari Hermann, Bastian H. Rosing, Bastian ippassaq annerluni aniarnikuugaluarpoq kisianni piareeqqissimavoq, Niklas Thorleifsen, John Louis Broberg, René Eriksen Petersen, ippassaq arsarluaqisoq pingasoraartorlu, Jonas Dio Morsing aammalu Milu Lynge Biilmann. Taanna aamma tunniussaqattaarpoq naggataagut, taavalu sungiusaasuulluni Oscar Scott Karl. Tassa siorna pissartaapput B-67 siorna finalemi IT-79 unammillugit, maannakkut tassa G-44 finalemi naapittussaavaat. Pissanganarluinnarpoq tassa qanorpiaq uani finalemi pisoqarumaarnersoq. Takusinnaavugut tassa Jesper Hansen dommeriussaaq, sinaani Lukas Geibel aammalu Patrick Uleberg Bjerg linjedommeriussallutik, sinaanilu aqutsisuussalluni John Pedersen. Neriuppugut uku tamarmik unammilluarumaartut takutitsilluarlutik. Aana arsaaffissaat Maniitsup arsaattarfia pitsaanerusinnaarpasinngilaq seqinnerluni. Anorlilaannguarluniluuvoq. Taamaattumik arsarfigissallugu iluarunartorujussuuvoq. B-67 arsamik aallartitsisuupput. Qularnanngilaq aamma minutsit siulliit imminnut tuniorallualaarlutik aallartilluarniarsarissasut. Aamma arsaq peerneqarpoq G-44-miut assersuisuininngaanniit, animmallu B-67-ermiut arsamik aallartitsisussanngorput sinaaninngaanniit. Niklas Thorleifsen siumut. Saamiata tungaani periarfissarsiorput, arsarlu kisianni animmat. Taamaattumik B-67-ermiut arsamik illersuisarfimmi talerpiata tungaaniit indkasterlutik aallartipput. Tassa oqaatigereerikkatsitut aamma unammisut siuliini ippassaq tamarmik sakkortoorujussuarmik semifinalernikuupput, taamaattumik aamma akunnerpassuit qasuersaarnikuusimanatik maannakkut unammeqqilerput. Aamma taamaammat takorloorsinnaavarput immaqa minutsit siulliit imminnut utaqqimaalaassasoq takunialaarlugu qanoq inissisimanerlutik tamarmik. Arsaq peerneqarpoq G-44 assersuisuninngaanniit, maannakkullu B-67-ermiut talerpiata tungaatigut qeqqanut qaangerlugu siumut periarfissarsiorput. Patrick Frederiksen. Frispark. G-44-mut. Aputsiaq Andersen frisparkiliorfigineqarsimavoq. Arsaq Ulrik takanna aamma eqqaaniippoq. Ulloriaq Olsen siumut qulaatigut. Iliminillu tunisaqanngilaq kisianni B-67-ermiunit siulliuffigineqarpoq. Saamiata tungaatigut G-44 periarfissarsiorput. Gustav Krog talerpiata tungaanut. Nuka-Apia Brobergimut. Nuka-Apia talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorlugulu. Kisianni B-67 målimiittuata Kasper Kundel Koldingip arsaq tiguaa ingerlaannarlu iliminut. Carsten Møller Andersenimut tunniullugu talerpiata tungaanut Milu Jensenimut. Talerpiata tungaanut Niklas Thorleifsenimut ingerlateqqillugu. John Louis Broberg tunineqarpoq. Talerpiata tungaatigut Nuka Pio Broberg siumut Gustav Krogimut, Gustav Krog talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Uterteqqillugu Jonathan Rosingimut, Jonathan Rosingip aamma uterteqqillugu. Ulloq Olsen, saamiata tungaanut. Ajunngitsorujussuarmik tassa tamarmik tunioraateqartarput. Arsaq tigumminiarsarivaat. Miilu Jensen, arsaq peerlugu anisippaa, alernersinnginnerani. Saassussarfiup saamiata tungaaninngaanniit G-44 indkastilerput. B-67 sukkasuumik siumut periarfissarsioraluarput kisianni G-44 assersuisuini aamma arsaq tiguneqarpoq kisianni frisparkiliortoqarsimavoq. Dommeri siggarpoq Jesper Hansen. Taamaattumik maannakkut paani qeqqarpiaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsilerput. John Louis Broberg takanna Bastian H. Rosing arsamik aallartitsivoq. Qeqqanut. B-67 periarfissarsiorput. Bastian H. Rosing uterteqqillugu aamma Ari Hermann aamma ajunngivissumik utertikkaluarpaa Patrick Frederiksen tunillugu kisianni G-44 assersuisuisa angumeralugu anisippaat, taamaattumik B-67 saassussarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanooruni siulleq uani unamminermi ingerlatilerpaat, takanna talerpiata tungaaniit René Eriksen Petersen. Soorlu oqartugut ippassaq unammilluaqasoq pingasoraarlunilu. Qeqqanooriniarluni piareeqqavoq. Dommeri siggarnissaa utaqqiinnarpaa, aana. Kisianni isimminnerluarlugu arsaq animmat maannakkut G-44 målianinngaanniit Peter Berthelsen. Ippassaq aamma semifinalimi marloriaq straffeqattaarnermi annaassilluni finalernissaanut G-44 aamma aalajangiisoqataalluartoq piareersarpoq. Målspark aamma aallartippaat. Tue Setsen Lund ingerlaannaq siumut saamiata tungaanut qulaatigut. Aajuku. Arsaq qappul B-67-ermiut assersuininngaanniit kisianni arsaq animmat taamaattumik G-44-miut saassussarfimmi saamiata tungaaninngaanniit maannakkut indkast. Miilu Jensen uterteqqillugu niaqquminik målimiittuminut Kasper Gundel Koldingimut. Kasper ingerlaannaq Carsten Møller Andersenimut. Siumut qeqqanut. Bastian Rosing talerpiata tungaani Niklas Thorleifsenimut. Niklas Thorleifsen uterteqqillugu John Louis Brobergimut, John Louis Brobergip uterteqqillugu Patrick U. Frederiksenimut, Patrickillu Miilu Jensen, Miilu Jensenip saamiata tungaanut assersueqatiminut Carsten Møller Andersenimut, Carstenip qutsiakkut saamiata tungaanut Miilu Lynge Biilmannimut, Miilu periarfissarsioraluarpoq kisianni arsaarneqarluni G-44-miunit. Maannakkut B-67-ermiut arsamik ingerlatsillutik tuniorarput, tassa oqaatigisinnaavarput aamma raatiukkut una toqqaannartumik aallakaatinneqarmat, taamaattumik aamma raatiumiittut Pinnaatinniarlugit immaqa maannakkut oqalunneruvugut. G-44-miut saamiata tungaani periarfissarsiorput. Aamma Jonathan Rosingip siumut. Kisianni tuumineqarsimammata. Frispark G-44-mut. G-44 frispark. Taamaattumik aana siumut tunniunneqariaraluartoq. Arsaq niaqqummillugu B-67-ermiut anisimmassuk. G-44-miut indkastilerput. Aajuku nummer 5, Max Filemonsen. Ilummut. Niaqqummillugu ingerlateqqinneqarpoq. Kisianni B-67 assersuisuini niaqqummillugu peerneqarluni. Aamma isimmillugu anisinneqarpoq B-67 assersuisuinit. Max Filemonsen. Aputsiaq Andersen uterteqqillugu Ulloriaq Olsenimut, Nukannguaq Lukassenimut, Nukannguaq periarfissarsiorpoq saamiata tungaatigut, kisiannili aamma naallerneqarami. Frispark. Ari Hermannimit naallerneqarami Nukannguaq Lukassen, qularnanngilaq qeqqanoorneqassasoq. Ulloriaq Olsen assersuisuninngaanniit siumut qeqqanukartinneqarpoq. Aputsiaq Andersen piareersarpoq qeqqanuussallugu. Iluatsissanerpaat. Minutsit qulingajaat ingerlareerput, suliassartitsisoqanngilaq. G-44 aamma B-67 finalemi qulaatigut qeqqanoorneqarpoq. Peerneqarpoq kisianni utersaartoq aajuna. Nuka Pia Broberg isertitseraluarpoq kisianni Kasper Gundel Thorleifsen toraainnarlugu, taamaattumik Kasper ingerlaannaq arsaq tiguarlugu Carsten Møller Andersenimut iluullugu tunniuppaa. Niklas Thorleifsenip Miilu Jensenimut, Miilu Jensenip siumut arsaq ingerlaterujoorpaa qeqqata tungaanut. Uterteqqillugu Carsten Møller Andersenimut, aamma Carsten Møller Andersenip ingerlaannaq Miilu Jensenimut. Maannakkut qeqqa qaangerlugu siumut tunniuteqqillugu uterteqqilaarlugu Carsten Møller Andersenimut. Qulaatigut siumut arpatassiissutigineqarpoq kisiannili sakkortunaarneqarami Carsten Møller Anderseniminngaanniit G-44 målimiittuata Peter Berthelsenip aana arsaq tiguaa ingerlaannarlu assersuisunut tunniutissallugu piareersarpoq. Ingerlaannaq Ulloriaq Olsenimut saamiata tungaaniittumut tunniullugu Ulloriap siumut qeqqatigut Jonathan, ina Gustav Krogimut tunniukkaluarpaa kisianni ingerlaannaq B-67-ermiut arsaq tiguaat. John Louis Broberg uterteqqillugu Carsten Møller Andersen. Aana arsamik saamiata tungaanut tunniussivoq, saamiata tungaaniittoq. Uani arsaq siumoorneqarpoq B-67-imiit. G-44 assersuisarfiata nalaani saamiata tungaaniit Nukannguaq Lukassenip kisianni B-67-ermiut siulliuffigalugu saamiata tungaani qeqqanut tunniuppaat aamma iserteriarsallugu periarfissigaluarpoq Niklas Thorleifsen kisianni G-44-miut aamma arsaq siulliuffigaluarpaat. Kisianni iluatsinngitsumik. Sukkasuumik. Siumut saamimmut. Aamma periarfissarsiorput tamarmik sukkasuumik tuniuarput. John Louis Broberg uterteqqillugu Miilu Jensenimut. Maannakkut paaneqeqqa nallanneqarpoq. Talerpiata tungaanut tunniuteriaraluakkani anisiinnarmagu Miilu Jensenip maannakkut G-44 Nukannguaq Lukassen. Jonathan Rosingimut tunniuppaa kisianni arsaq aamma aneqqippoq, taamaattumik B-67 indkast. Ingerlaannaq siumut qulaatigut tunniunneqarpoq. Uterteqqinneqarluni maannakkut Patrick O. Frederiksenimut. assersuisunut uterteqqippaa. Nammineq immikkoortoq tassa qeqqa utimut qaangerlugu maannakkut siumut ingerlaannaq siumut B-67 Miilu Lynge Biilmann uterteqqillugu John Louis Broberg saamiata tungaanut. Aamma periarfissarsiorput qeqqanut kisianni aqummallugu Tue Zetsen Lundip peerpaa aamma G-44-miut talerpiata tungaanut kisiannili aamma B-67-miunit siulliuffigineqarluni aana talerpiata tungaanut nuunneqarpoq. Qulaatigut B-67 periarfissarsiorput. Uterterluguli maannakkut Niklas Thorleifsen, John Louis Brobergimut, John Louis saamiata tungaanut ingerlateqqillugu. Aamma saamiata tungaanut tunniunneqarpoq Miilu Lynge Biilmannimut. Arsarli maanna peerneqarpoq G-44 assersuisuiniit. B-67-miulli aamma tunioraarput. Siumut qeqqanut John Louis Broberg. Tulisassarsiorpoq iliminik. Siumulli ingerlalluni talerpiata tungaanut tunniuppaa. Ari Hermannimut, Ari Hermann, talerpiata tungaatigut ingerlagaluarpoq kisiannili arsaq annaavaa. Qeqqata nalaani pilerngorneqarpoq arsaq. Patrick O. Frederiksen siumut, Ari Hermannimut. Aamma suli periarfissarsiorput John Louis Broberg siumut. Niklas Thorleifsen saamiata tungaanut tunniuppaa, aamma ajunngivissumik. Iserteraluarpaa. Miilu Lynge Biilmannip kisianni utersaarnerani aamma B-67-imi nummer 31 iserteraluarpaa, tassaalu nummer 31 Jonas Diu Morsingip kisianni måli uniorlugit. Tassa periarfissangaatsiamik minut 15-ingulersut B-67 pissarsigaluarput kisianni siulliit iserteriagaat Peter Berthelsenip inissisimalluarnermigut asseramiuk utersaarnerani aamma iserteriaqqikkaluarput kisianni målit uniungaatsiarlugit. Takanna målsparkissallutik Ulloriaq Olsen målit eqqaaniippoq. Siumorneqarporlu måli målmandimit Peter Berthelsenimit aammalu B-67-ermiut arsaq siulliuffigalugu siumut kisiannili iliminik tunisaqanngillat. G-44, Nuka Pia Broberg. Siumut, sukkasuumik, aamma periarfissarsiulluinnalerpoq René Eriksen Petersen, atserneqarlunilu. Aamma peerneqarpoq arsaq sulili. B-67 periarfissarsiorput, John Louis Broberg. Iserteraluarpaa Bastian H. Rosingip kisianni. Målit uniorlugit tassa minutsit kingulliit B-67 G-44 måliannut qaninnguullattaapput. Aajuku målsparkeqqilerput G-44-miut minut 16 ingerlareersut suli isertitseqanngilaq. Tue Zetsen Lund siumut qulaatigut. Nuka Pia Broberg arpatassippaa kisianni arsaq anivoq. Taamaattumik indkast B-67-ip illersuisarfimmi naqqata tungaani saamiata tungaaniit. Nummer 31. Jonas Due Morsing, arsarli aamma qeqqanoorneqarpoq G-44-mit, Kasper Kundel Kolinimilli, B-67 målianiittumik tiguneqarluni ingerlaannaq talerpiata tungaanut malugniarneqarluni. Siumut qulaatigut arpatassinneqarpoq aamma ajunngivissumik tunniunneqarluni. Patrick Thiri Frederiksenimut, Patrick periarfissarsiorpoq talerpiata tungaani, suli. Takanna talerpiata tungaani tunniuteriaraluarpaa, iliminilli tunisaqanngilaq. Kisianni aamma arsaq anisinneqarpoq G-44-miunit, taamaattumik indkast saassussarfiat B-67 talerpiata tungaaniit utertinneqarlunilu. Paaniiluanut tunniunneqarpoq. B-67 siumut tunniunneqarpoq aamma talerpiata tungaani. Bastian H. Rosing feltip iluanut pulavoq aamma tunniuteriaraluarpaat kisianni G-44 assersuisuinit aamma piareersimaffigineqarluni maannakkut arsaq peerneqarpoq. Kisianni B-67-ermiunit aamma siulliuffigineqarluni. John Louis Broberg ajunngivissumik siumut uterteqqinneqarluni kisianni niaqummillugu tunniuteriaraluaat Peerneqarpoq. Massakkut Kunnguaq Lukassenip Pika aamma B-67-ermiut siulliuffeqqippaat. Ari Hermann. Periarfissarsiorpoq. Uterteqqillugu qeqqanut. Carsten Møller Andersenimut, John Louis Broberg. Uterteqqillugu Milu Jensenimut. Carsten Møller Andersen. Siumut arsaq ingerlaterujoorneqarpoq. G-44-miut utaqqimaarput, inisseqqapput. Milu Jensen siumut saamiata tungaanut qulaatigut, kisianni qummillugu peerneqarluni. John Louis Broberg. Qeqqanut tunniullugu René Eriksen Petersen. Kisianni G-44-miunit aamma asserneqarpoq. Saamiata tungaanut ajunngivissumik arpatassinneqarpoq Jonathan Rosing. B-67-ermiunillu marlunnik malinneqarpoq Patrick O. Frederiksenimit. Jonathan Rosingip Gustav Krog tunigaluarpaa, kisianni aamma Bastian H. Rosingip arsaq siulliuffigalugu frisparkiliorporli. Taamaattumik baaneqeqqarpiaani saamiata tungaani Aputsiaq Andersen frisparkiliorfigineqarami takanna arsaq piareersarpaat. Tassa minutsit 20-ngajaat nuannerluinnartut ingerlareerput. Oqartariaqarpugut B-67 arsaq tigummineruaat aammalu uanersillattaapput. Kisianni aamma G-44-miut malunnarput utaqqimaarlutik. Siumut saassusseriataarnissatik utaqqerujooraat. Taamaattumik aamma B-67-ermiut mianersortariaqarput arsaq annaanuersaarsallugu. B-67 periarfissarsioqqilerput. Milu Jensen assersuisuni tuniorateriarput Carsten Møller Andersenilu. Siumut Niklas Thorleifsen tunineqarpoq. Periarfissarsiorluni kisianni arsaarneqarput G-44 assersuisuininngaanniit saamiata tungaanut aamma. Ulloriaq Olsen. Siumut. Jonathan Rosing tuneriarpaa kisianni arsaq animmat taamaattumik B-67 indkastertussanngorput. Illersuisarfimmi saamiata atalerpiata tungaaniit Patrick O. Frederiksen utertillugu Milu Jensenimut. Carsten Møller Andersenimut tunniuteqqillugu. Siumut saamiata tungaanut arpatassissutigineqarpoq Milu Lynge Biilmannimut. Ingerlaannaq kisianni G-44 assersuisuisa målimiittuminnut Peter Berthelsenimut tunniuppaat. Peter Berthelsenip siumugaa. Maannakkut talerpiata tungaani Nuka Pia Brobergip ingerlappaa arsaq. Arsaarneqarporlu B-67-iminngaanniit. Aamma periarfissarsiorput qeqqatigut tuniorallugu kisianni G-44 assersuisuiniit aamma siulliuffigineqarluni frispark Carsten Møller Andersenip aporamiuk Gustav Krog tunuaninngaanniit. Taava takussavarput qeqqanoorissanersut, qularnanngilaq qeqqanoorissasut G-44-miut, takanna Gustav Krog annersimalluni suliinnangavoq, qitimigut annerpasikkami aporneqarnermi kingorna. Minutsit 22-ngajaat ingerlareerput. Suli isertitsisoqanngilaq. G-44 aammalu B-67. G-44-mi Nuka Pia Broberg saassussarfimmi qeqqata nalaaniit. Takanna qeqqanoorussallugu immaqaluunniit iserteriassallugu piareeqqavoq. Saamimminik, Nuka Pia saamimminik isimmitsillaqqittorujussuugami. Iserteriarpaa qulaatigut, kisianni målit qulaallugit. Taamaattumik B-67 maannakkut måliminninngaanniit Kasper Kundel Kolding, assamik aallartitsivoq assersuisuminik tunniullugu. Carsten Møller Andersenimut, Carsten Møller Andersen. Arsaq siumut ingerlatilaannguarlugu talerpiata tungaanut Milu Jensenimut, Milu Jensen siumut ingerlappaa John Louis Brobergimut qeqqanut, aammalu Carsten Møller Andersenimut aamma uterteqqinneqarpoq, Carsten Møller Andersen siumulaannguaq. Atassiissutigineqarpoq talerpiata tungaatigut. Ari Hermannimut, Ari Hermann. Qinnguaq Lukassen. Qaangeeraluarpaa kisianni arsaarneqarluni Jonathan Rosing. Aammali arsaarneqarluni. Assut paaneqeqqani imminnut akersuupput. Paarlakaalli arsaq tigummisarpaat talerpiata tungaanut Aputsiaq Andersenip Nukaapia Brobergimut, Nukaapia talerpiata tungaatigut ingerlavoq. Appakaanniarsarisorlu kisianni arsaarneqarluni. Iilu Lynge Biilmannip uterteqqillugu siumut kisianni Tue Zetsen Lundip siumut tunniuteriaraluaraa Kasper Gundeltorp Kolinimut apuuppoq. Taamaalilluni B-67-ip målimi anniittuaninngaanniit arsaq Miilu Jensenimut tunniunneqarpoq, ingerlaannarlu aamma saamiata tungaanut Carsten Møller Andersenimut tunniunneqarluni. Miilu Jensen talerpiata tungaanut. Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Kisianni ingerlaannaq Niklas Thorleifsenimut, Niklas Thorleifsenip Carsten Møller Andersenimut, Carsten Møller Andersenip saamiata tungaanut. Siumut Miilu Lynge Biilmann periarfissarsiorpoq qeqqata tungaanut. Appakaanniarsarivoq qeqqanoorlugu. Iluatsinngilluinnarpaat kisianni G-44 assersuisuisa aamma peerlugu ingerlaannaq B-67 periarfissarsioqqipput, talerpiata tungaanut tamatumuuna Bastian H. Rosing. Talerpiata tungaanut Patrick O. Frederiksenimut. Qeqqanut uterteqqillugu Patrick O. Frederiksen tuniniarneqarpoq kisiannili niaqummillugu. G-44 Nukunnguaq Lukassenertaata anisippaa taamaattumik. B-67 indkast siumut talerpiata tungaanut, teqeqquata tungaanut periarfissarsiorput kisianni Ulluaq Olsenip arsaq tigulluarlugu ingerlaannaq siumut tunniuppaa. Kisianni aamma aajuku talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput G-44-miut aammali glidende tacklingini taasartagaanni tassa imminut igiutigaluni asseriarluni arsaq B-67-ermiut siulliuffigalugu tiguaat Patrick T. Frederiksenip Niklas Thorleifsenip siumut René Eriksen Petersenimut tunniuteriaraluakkani iluatsinngilaa, takannalu G-44 målimiittuata Peter Berthelsenip arsaq eqqissiivilluni Ulloriaq Olsenimut tunniuppaa, Ulloriallu aamma siumulaannguaq uterteqqillugu aamma sinaanut saamiata tungaanut tuniorarput. B-67-ermiut presseriniarsaripput. Siumut tunniulluarpaat aamma G-44 siumut arpatassiipput saamiata tungaani. Kisianni soorlu kinaarneqartoq, aap, arsaq anivoq taamaattumik. Takanna B-67 indkast. Miilu Jensen. Patrick Frederiksenimut. Talerpiata tungaanut. Aamma B-67 saassusseriataarput, 3 mod 3. Aap. Kisianni frispark G-44-mut, tassa Bastian H. Rosingip Tue Zetsen Lund ajakkamiuk. Appakaanniarnermini taamaattumik G-44-miut maannakkut frisparkilerput. Minutsit 27 ingerlareerput immikkoortumi siullermi. Suli isertitsisoqanngilaq. Peter Berthelsen siumut. Ingerlaannarlu B-67-ermiunit aamma arsaq tiguneqarpoq. Uterteqqinneqarluni assersuisakunnganni. Carsten Møller Andersen. Miilu Jensenimut uterteqqillugu. Siumulaaq talerpiata tungaani Bastian H. Rosing tunineqarpoq. Aamma periarfissarsiorput siumut B-67. Appakaanniarsaralutik kisianni iluatsinngitsoorlugu. G-44 tuniorput. Aamma, aana, qeqqata nalaani. Saamiata tungaatigut periarfissarsiorput siumut arpatassiineqassanerluni. Kisiannili arsaq anisinneqarpoq B-67-ininngaanniit, taamaattumik maannakkut G-44-miut saassussisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit Nukannguaq Lukassen indkastilerpoq. Uterteqqilaarlugu qeqqata nalaanut. Periarfissarsiorput. Ulloriaq Olsen, Nukannguaq Lukassen. Kisianni B-67-imiunut siulliuffigineqarluni. Saamiata tungaanut Carsten Møller Andersen tunineqarpoq. Carsten Møller Andersen uterteqqillugu Miilu Jensenimut. Assersuisarfimmi qeqqata nalaani B-67 tunioraatorujoorput. Arsarlu anivoq, taamaattumik G-44-miut maannakkut indkasteqqilerput, Nukannguaq Lukassen. Qeqqatigut John Louis Broberg periarfissarsiorpoq. John Louis ilikuni unammivai. Juappaalunni John Louis B-67-imiinnikuuvoq, kisianni aamma taakku sioqqullugit G-44-mi aamma arsaqataasarnikuuvoq. Takanna Bastian H. Rosing. Qeqqanoorilerpoq. Qulaatigut. Kisianni G-44-miut assersuisuinit peerneqaqqaarpoq. Aamma ingerlaannaq periarfissarsiorput, kisianni suli B-67-imiut frisparkimik pinnapput appakaanniarneranni Ari Hermannip naallerneqarami. Inissisimaffia ajunngikkunartorujussuuvoq talerpiata tungaani saamittaannut. Takanna soorlu Bastian H. Rosing aammalu René Eriksen Petersen. Qeqqanoorissallutik imaluunniit måleriassallutik piareersartut takussavarput iluatsissaneraat, minutsit 30-rluinnaat qaangiuteqqammerput. Dommeri siggarpat isimmissinnaanngussavaat. Assersuisut sisamaagunarput inisseqqapput, takusinnaanngilagut, aap, sisamat, aap, Bastian Rosing isertitseraluarpoq, kisianni assersuisut eqquinnarlugit. Maannakkullu qeqqanooriniarsaripput, Ari Hermann qeqqanoorpaa. Aamma niaqummallugu. Aamma tassa utersaarnerani periarfissarujussuaq takkukkaluarpoq B-67-imut. Kisianni isertinneqarnini målspark. Arriillisinnerani takussavarput periarfissarujussuaq takkuteriataaraluarpoq B-67-imut qeqqanooreernerup kingorna. G-44-miullu assersuisut ilungersorneratigut aamma asserneqarpoq. Marloriaq taamaalillunilu aamma pingajussaani iserteriarneqaraluarami anilluni. G-44 indkast qeqqata nalaani. Max Filemonsen. Indkasterput uterteqqillugu indkastimi Carsten Møller Andersenimut. G-44-miut illersuisui nipeqarnerupput maannamut. Arlaliorpalupput aamma. B-67 siumut periarfissarsiorput, kisianni aqummillugu Tue Setsen Lundip peerpaa. G-44 saamiata tungaani ingerlaannaq aamma periarfissarsiorput siumut arpatassiissutigiaraluarpaat Nuka-Pia Brobergimut, kisiannili isimminnerliorlugu arsaq B-67 målianiittuanut Kasper Kundel Kolinimut apuuppoq, ingerlaannarlu Kasper Carsten Møller Andersenimut, Carsten Møller Andersen siumulaaq Niklas Thorleifsenimut, uterteqqillugu Carstenimut, Carstenip Miilu Jensenimut, talerpiata tungaani siumut ingerlavoq, qeqqanallerlugu siumulaaq Bastian H. Rosingimut, Bastian siumut Ari Hermannimut, Patrick T. Frederiksenimut, aamma John Louis Brobergimut, Bastian Rosing, kisianni arsaarneqarpoq. G-44 periarfissarsiorpoq saamiata tungaatigut. Kunnguaq Lukassen. Naaputsiaq Anderseniuna. Jonathan Rosing, kisianni arsaq B-67-iniit anisinneqarmat maannakkut baaneqarpiaani saamiata tungaanut G-44-mut indkastilerput. Takanna Nukannguaq Lukassen. Arsarli B-67-ermiut siulliuffigalugu anisippaat. Taamaattumik aamma indkasteqqilerput. Gustav Krogh. Pukaallualaangajakkaluarpoq kisianni B-67 assersuisuisa siulliuffigalugu utertippaat målimiittumut. B-67-imi Kasper Kundel Kolding. Talerpiata tungaanut Milo Jensenimut, ingerlaannaq siumut. Ari Hermann, talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq, siumut, qulaatigut, illuatungaannuullugu iliminut tunisaqassanerpoq, aamma G-44-miut siulliuffigalugu peerpaat Milo Lynge Biilmann, kisianni Max Filemonsenimit siulliuffigineqarpoq, frisparkiliortoqarporli Max Filemonsenimut, taamaattumik G-44-miut assersuisarfiit saamiata talerpiata tungaannguani arsamik siumooreerput. Tue Setsen Lundip siumut ingerlaannaq aamma iluatsingajalluinnarpaa Jonathan Rosingip. Bastian H. Rosing. Kunnguaq Lukassenimit arsaarneqangajappoq, kisianni arsaq uterteqqinneqarpoq maannakkut Milo Jensenimut. B-67-ermiut siumut arsaq nooriarpaat illuatungaanut, peerneqarporli assersuisut ilaannit ingerlaannaq siumut, kisianni aamma B-67-ermiut iluatsingajakkaluarpaat arsarli assammik attorneqarsimammat G-44-miunit maannakkut B-67-ermiut frisparkerput, arsarlu aallartinneqarpoq. Talerpiata tungaatigut Patrick Frederiksenip Ari Hermannimut, Arip arsaq siumut ingerlappaa, Bastian H. Rosing uterteqqillugu John Louis Brobergimut. Naamik, Niklas Thorleifseniuna. B-67-ermiut suli periarfissarsiorput talerpiata tungaatigut. Arsarli sakkortunaarneqarluni animmat maannakkut G-44-miut minutsit 35 ingerlareerneranni målsparkeqqilerput. Suli minutsit qulingajaat immikkoortumi siullermi amigaataapput, suli isertitsisoqanngilaq ukioq manna pissartanngorniutivinnermi. G-44 Qeqertarsuarmeersut aammalu B-67 Nuumminngaanneersut suli tamarmik isertitsinngillat. Periarfissarsiorput. Gustav Krogh, Jonathan Rosingiuna. Pakaatingajavissoq siumut. Arsarli animmat maannakkut målspark B-67-imut. Annertoqarsimammalli tassani pissinnermini nunamut tukkami arnaliunarami Gustav Krogh. Taamaattumik maannakkut iliminiillu aamma unammisaminiit ikiorneqarpoq. Arnalisimarpasikkami takannalu aamma anføreriusoq målmandiusorlu Peter Berthelsen dommereqqaani periartorunarpoq sooq frisparkeqarsimannginnersoq. Tassa minutsit siulliit B-67 ullumikkut målinut qaninngorneruvoq G-44-minngaanniit, kisianni G-44-miut aamma periarfissaqallattaapput. Taamatuttaaq B-67-ermiut. Taamaattumik una unammineq suli naligiiffiusorujussuuvoq. Pissanganaqaaq ukioq manna kikkut finalemi ajugaajumaarnersut. G-44 Qeqertarsuarmeersut imaluunniit siorna pissartaasut B-67 Nuumminngaanneersut aajuna arsaq aallartereerpaat. Carsten Møller Andersen siumut arsamik ingerlatsivoq. Qeqqa nallilerpaa ingerlaannarlu talerpiata tungaanut Miilu Jensenimut tunniullugu. Miilu Patrick O. Frederiksenimut ingerlateqqillugu siumut suli periarfissarsiorput. Bastian H. Rosing siumut tunniuteriaraluarpaa iliminut, kisiannili iliminut tunisaqarnini arsaq måli nalaatigut animmat. Taamaattumik G-44-miut målsparkertussanngorlutik piareersarput, arsaq Peter Berthelsenimit tigummineqarpoq. Siumut isimmineqarpoq Peter Berthelsenimit. Kisianni iliminut tunisaqanngilaq, B-67-ermiut tunniuteriaraluarpaat utimut, kisiannili anisiinnarlugu, taamaattumik G-44-miut qeqqanoorussanngorput saassussarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit. Iluatsissinnaassanerpaat G-44-miut, takanna Nuka Pia Broberg talerpiata tungaani qeqqanooriartorluni ingerlavoq. Tassa tamakku qeqqanoorinerit aammalu frisparkit atorluarneqarsinnaasut isertitsinissamut. Qeqqanoorneqarpoq Kasper Thorleifsenillu inortoraa niaqummillugu peerneqarpoq, ingerlaannarlu aamma B-67 sukkasuumik siumut. René Eriksen Petersen siumut, Milo Lynge Biilmannimut uterteqqillugu René Eriksen Petersenimut, René iliminut tunniuteriaraluarpaa Ari Hermannimut, kisiannili tunuani tunniukkamiuk ingerlaannaq Niklas Thorleifsen siumut tunniuteriarpaa, suli periarfissarsiorput aamma, kisianni Tue Zetsen Lundip arsaq peerpaa. Taamaattumik maannakkut B-67-ermiut assersuisarfimminni arsaq tigummeqqilerpaat. Minutsit 40-lluinnaat ingerlareersut uani unamminermi. Suli isertitsisoqanngillat tamarmik. B-67-ermiut periarfissarsiorput talerpiata tungaatigut. Bastian H. Rosing siumut. Ala iliminut tunisaqangajaappoq, tassa qeqqaniikkamik Milo Lynge Biilmann aammalu Ari Namik, René Eriksen Petersen, kisianni assersuisut G-44-miut siulliuffigalugu anisikkamikku, taamaattumik indkasterput B-67-ermiut uterteqqillugu Carsten Møller Andersenimut, Carsten Møller Andersen Niklas Thorleifsenimut, Niklasip uterteqqillugu Patrick O. Frederiksenimut, Patrick qeqqanooriaraluarpaa kisianni niaqummillugu G-44-miut siulliuffigivaat. Arsarlu aamma anisinneqarpoq, taamaattumik G-44-miut indkastilerput. Arsartarfiup talerpiata tungaani siumulaaq. Maannakkut Max Filemonsen ilummilerusilerpoq, aanalu siumoorlugu. G-44-miunit aamma siulliuffigineqarluni. Talerpiata tungaanut Carsten Møller Andersenip iliminillu tunisaqarnini. Nukannguaq Lukassen saamiata tungaanut sukkasuumik siumut periarfissarsiorpoq. Kisianni arsaarneqarpoq aamma Patrick O. Frederiksenimit. Minutsit 42-ssaat ingerlavoq, Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Qeqqata tungaanut John Louis Broberg, John Louis talerpiata tungaanut Niklas Thorleifsenimut, Niklas Thorleifsen Patrick Frederiksenimut. Talerpiata tungaatigut appakaappa qeqqanoorlugulu. Iluatsissanerpaat aanalu. Ala Milo Lynge Biilmann periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Aammalu målimiittoq qaangipajaraluarpaa. Toqillakkamiuk Peter H. Peter Berthelsenip kisianni Tue Zetsen Lundip arsaq peerpaa. Taamaattumik maannakkut aamma G-44-miut arsaq peeqqikkamikku anisillugu qeqqanoorusussanngorput saassussarfiup talerpiata tungaaninngaanniit, takanna René Eriksen Petersen. Teqeqquanukarpoq qeqqanoorissalluni. Periarfissarujussuaq immaqa uani unamminermi periarfissaq maannamut anneq. Milo Lynge Biilmann pissarsiaraluarpaa målmand kisermoorullugu. Qeqqanoorpaat qulaatigut. Ari Hermann qeqqanoorivoq. Iliminillu tunisaqarnini G-44-miut Siulliuffigalugu arsaq peerpaat Nuka Pia Broberg, kisianni aamma arsaarneqarluni. Qanorneqarpoq. Kisianni Peter Berthelsenip aperneqarpoq Ari Hermannimit, taamaattumik frispark. G-44-mut frispark ingerlaannaq Peter Berthelsenip sinaanut Nukannguaq Lukassenimut saamiata tungaanut tunniuppaa. Nukannguaq Lukassen. Ilumut tunniullugu uterteqqillugulu Nukannguaq Lukassenimut, Nukannguaq suli periarfissarsiorpoq kisianni arsaq anisimasoq naliliivoq. Una frispark. Niklas Thorleifsen, kisianni arsaartipput. Tunniuteriaraluarpaat G-44-miut iliminni siumut, kisianni Carsten Møller Andersenip arsaq siulliuffigalugu, kisianni aamma G-44-miut aamma tioqqippaat. Talerpiata tungaatigut arsarlu anivoq, taamaattumik indkast B-67-imut, tassa minutsi ataasiinnanngorpoq, aammalu dommeri ilassutissaqassaguni ilassutissaa muminnissamut. Tamarmik suli sukataartorujussuupput. B-67 arsamik ingerlatsiniarsaripput. Saamiata tungaanut. Miilu Lynge Biilmann, kisiannili Max Filemonsenimit arsaq anisinneqarluni, maannakkut B-67-imiut indkastilerput. Saamiata tungaatigut periarfissarsiorput John Louis Broberg. René Eriksen Petersen qeqqanoorivoq, kisiannili arsaq måli qulaallugit anivoq, taamaattumik G-44-miut maannakkut måliminngaanniit aallartitsilerput. Takussavarput ilassutissaqassanersoq uani immikkoortumi siullermi. Aap, minutsinngooq pingasut ilassutigineqassapput. Taakkualu maannakkut ingerlapput. Qulaatigut, talerpiata tungaatigut Peter Berthelsenip tunniuppaa. Kisianni aamma B-67-imiunit arsaq siulliuffigineqarluni qeqqanut tunniunneqarpoq. John Louis Broberg. Talerpiata tungaanut Patrick K. Frederiksenimut, kisiannili assersuisut tungaanut uterteqqinneqarluni Carsten Møller Andersen. John Louis Broberg periarfissarsiorpoq iliminik tunisassarsiorluni. Siumulaaq uterteqqinneqarlunili. Saamiata tungaanut qeqqata nalaani. Aamma Carsten Møller Andersenimut uterteqqinneqarpoq. Saamiata tungaanut periarfissarsiorput B-67. Miilu Lynge Biilmann siumut. Iluatsingajalluinnarpaat. John Louis Broberg isertitseraluarpoq, kisianni målit uniulaarlugit qeqqanoorinerani niaqqummillugu G-44-miut angumeralugu peeramikku, kisianni utersaarnerani John Louis Brobergimut apuuttoq iserteriaraluarpaa, kisiannili målit uniorlugit arsaq ornerlukkamiuk. Minutsi ataaseq sekundillu 30 suli immikkoortumi siullermi amigaataapput. Peter Berthelsen. G-44 målianinngaanniit målsparkilerpoq. Siumut qeqqata tungaani. Qutsiakkut. B-67 arsamik ingerlatsipput. Patrick K. Frederiksen siumut, iliminilli tunisaqarnani Ulloq Olsen G-44-minngaanniit arsamik tigusivoq. Patrick aamma Aputsiaq Andersen frisparkiliorfigineqarpoq, ingerlaannaq sukkasuumik siumut. G-44-miut arsamik aallartitsigaluarput, kisianni takunngitsoorparput qanorpiaq pisoqarnersoq. Kasper Kundel Koldingimut arsaq apuussimavoq. Arsaq anisimammat taamaattumik målspark. B-67-ermiut sekundit 30 sinnilaarlugit qaangiuppata mumittussaapput. Soorluuna isertitsisoqarnavianngitsoq immikkoortumi siullermi. G-44-miut periarfissarsiorput, sukkasuumik siumut saassussipput. Gustav Krog uterteqqillugu. Akannguaq Lukassen qeqqanoorigaluarpoq kisiannili arsaq målip qulaallugit animmat maannakkut målsparkertussanngorput B-67-ermiut soorluuna arsaq aallartippat mumisillugit. Dommeri siggaarumaartoq tassa minutsit pingasut ilassutaasut maannakkut qaangiutereeramik. Carsten Møller Andersen, Kasper Kundel Koldingimut. Aap, maannakkut siggarpoq dommeri Jesper Hansen, taamaattumik maannakkut mumipput finalertut G-44, apulittuni kiatillit, aammalu B-67, tungujortuni kiatillit, tamarmik suli isertitsinngillat, immikkoortuaappaa, minutsit 10 15 qaangiuppata aallartileriarpat. Aamma maanngaanniit TV-kkut raatiukkullu aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput.